kestnud, väravaid ei ole löödud, palliga Enar Jääger, pikk sööt ette, sai aga Korobljovs jala vahele. 30-aastane Igor Korobljovs mängib oma 19. kohtumist Läti koondise eest. Pall jääb nüüd eestlastele. Enar Jääger, kes on siis Moskva Torpedo varumängija. Mängu aega ei ole meie noor mängumees seal Moskvas palju saanud. Ja Audi sissevise nüüd. Ja hästi jätkati palliga. Läti on 0-1 kaotusseisus. Eesti meeskond läks juhtima. Super, ilus tegutsemine. Pikka Audi järel pall esimesse posti, sealt lükati pall edasi. Läti kaitse ei suutnud seda puhtaks lüüa. Pall kukkus meie jaoks õnnelikult Andres Ooperi jalale ja Andres Ooper lõi selle värava tagumisse nurka, väravaist mööda. Ilus mängu algus, väga ilus mängu algus ole Kokk Areenal. Eesti meeskond läks Läti vastu 1-0 juhtima ja Andres Ooper lõi oma Eesti koondise 28. värava. Aga kõige tähtsam, et me sellest väravast juhina Ooper ise lükkas nüüd palli sinna peaga viipe suunas. Väike koperdamine seal lätlastel oma vahel ja Ooper oli see mees, kes avas mänguskoori. Väga hilus Audi sissevise loomulikult ka Enar Jäägeri poolt. Olinko sai veel Ooperi löögile käe või jala vahele, aga see oli nii lähedalt, et seal nagu ei jõudnud enam reageerida ja midagi teha ei olnud. Ei saame läbi Lätita ja Venema meelest ei lähe, ütlevad ka laulusõnad ning Eesti juhib Läti vastu. 1-0. See oli vist nüüd lätlaste paremkaitsjad Sirnis, kes eksis selles olukorras just. Vits rindkasele. Laisants. Ja tõrje. Väga hea. Tundub, et ka Raio Piiroja seal segas ikkagi ja rimpust nii palju, et ta natuke tasakaalust võis välja minna. Aga igal juhul hea tõrje töö Eesti koondise väravahilt. Ohtlik olukord sai ka sellest alguse, et Andrei Stepanov libises keskööis enne ka Skonto peatreener, aga kuna Skontol on tänav noove pealt. Smirnov äärelt läbi pääsemas. Smirnov peakas, tuleb senderdus, tuleb. Terehovi suunas. Kahju, oi, Terehovil napilt löök. Ei läinud sinna, kuhu oleks vaja olnud, ehk siis Läti väravasse. Lõi maha palli ja sealt see põrkas üle värava ja üle värava ka kahjuks. Värava peale maandus. Vist löök ei tulnud päris nii välja, nagu ta mõtles. Ma ei usu, et ta tahtis. Või ei tea, äkki tahtiski maha põrkega lüüa seda palli. Laskud õnne, Kotenko paneb nüüd kiirelt palli mängu. Ja teise palli noppib Eesti koondis, see on hea märk. Terehov vahetab uuesti poolt, annab palli Smirnovile. Leetma lööb kaugelt. Hea löök. Ilus löök. Ja Eesti saab teise nurgalööki. Nurgalöökide seis on 3-2 Läti kasuks. Õnneks on olulisem väravate seis ja see on 1-0 Eesti kasuks. Just. Liivo Leetma. Mängib täna 33. korda Eesti koondise särgis. Näeme fänne siin tuliselt kaas elamas Eesti koondisele. Leetma ei ole koondise karjääri jooksul veel väravat löönud, ma siin palju puudu ei olnud. Väravat oli natuke välja, see pall hakkas langema ka ja ega palju puudu ei jäänud. Kas ta nüüd sisse oleks läinud või oleks kukkunud Läti, on raske öelda, aga seda ei tee värava. Klof annab nurgalööki. Kõige kõrgemal kerkis Raio Piiru ja ei olnud praegu õnne, aga ilusti lahti mängitud nurgalöök. Viiekasti joonele ja piiraja on õhus võimas, nagu me teame, aga kahjuks see pall põrkas maha jälle ja sealt üle värava. Teist korda juba selline olukord meil. Sellest on tuline kahju, vaadake veel kord. Oleks see sinna 20 senti allapoole läinud, ei oleks nagu mingit varianti väravahel olnud. Aga positiivne see, et Eesti mängib väga hästi, väga võitluslikult. Jarapakovski selle anti pall. Oli null nurk ja seetõttu ei olnud Kotenkol väga raske palli kätte. Hästi surmas palli nüüd Ooper, aga Terehov palli, Terehov üks olukord, Terehov lööb sinna taha nurka. Oma meetri jagu väravast mööda, nii et esimesele poole ajal oli ka Sergei Terehovil väga hea värava võimalus ja nüüd teise poole alguses samuti Sergei Terehov teeb ilusat mängu. Hea sport äärelt, aga kahjuks napilt mööda. Ja seal ei saanud anda palli Viikme ja Viikme oli suluseisus, astus tagasi Viikme, aga ilusti vabanes juurelle seal hetkel. Aga näete? Piiroja sai nüüd vigastada, ma loodan, et see ei ole tema ninaluu. Ai, ai, ai. Igal juhul sööd paremale Andres Ooperil. Ooper läheb! Ooper uus palliga lööb! Oi, oi, milline tõrje! Milline tõrje! Aga pall on Eesti käes. Oi, oi, võimalus oli Eesti koondise suurepärane võimalus, aga Raio Piiroja on ikkagi murul pikal, Eesti ründab. Neemel oleb peaga. Ja nüüd läheb ka parimat. Mitu ninaluu murd on olnud ju Raio Piiral. Näeme seda Andres Ooperi suurepärast võimalust mängis palli endale ette, aga hiilgava tõrje ikkagi tegi Aleksandr Skolinko. Anname tõel au. Vaatame nüüd, kas
see löök vist läks ka natuke, jah, kahju. Jalgadega. Jalgadega, jah. Ja, hea tõrje. Mis on Eesti variantid, kui piiruga peaks juhtuma kõige hullem, mida me loodame muidugi, et ei juhtu? Siis on vist variant see, et tuleb panna Enar Jääger keskelega, meil muud valikud palju ei ole. Et ei lase ennast hirmutada sellest. Jääger. Et tempo natuke alla nüüd ja... No võibolla taktikaliselt oli kõige see. Ega selline liiga lahtine mäng meie kasuks praegu ei ole, meil tasub mängida rahulikult ja kindlalt. Just, me juhime. Ja samas see 1-0 on ka selline seis, et ikkagi peab ründama ja ohtlik olukorda tekitama. Ja sööt nüüd taas Neemelo suunas. Neemelo löögib 1-1 võimalus. Kas löögib tarava? Ei. Üle värava sellest olukorrast. Oi, Tarmo Neemelo. Nii hea võimalus. Aga küll see värava tuleb. Oi, kui kahju tõepoolest. Täiesti vaba ka ja väravaht ei tulnud ka välja. Seal oli kogu väljak vaba, värav vaba. Kahju. See on kogemuste puudumine. Tahtsin just öelda, oleks rohkem kogemusi olnud, oleks mänguseis 2-0 praegu. Aga oleks on paha vasturünnaka läbi Sergei Terehovi. Terehov on tõesti nõel teravalt rünnanud kogu aeg omal poole peal seal. Suruseisu ei ole! Smirnov! Ai, kas tuleb nüüd? Läheb Smirnov paksi, Smirnov on palliga, ta on ühe! Ja 2-0! Eesti koondis juhib Läti vastu 2-0! Suurepärane! Ja see oli Maksim Smirnovi teine värav Eesti koondises. Mäletad, Smirnov oli Edinburghist 1998. aastal Sotimaal ühe värava. Mäletan. Samuti fantastilises mängus, mille Eesti lõpuks küll 2-1 eduseisus 2-3 kaotas, aga loodame, et täna seda ei juhtu. No usume, et täna seda ei juhtu ja pole põhjust karta, et see peaks täna juhtuma. Indrek, ma ütlen seda, et Eesti koondis teeb praegu elu mängu. No Eesti koondis teeb head mängu. Aga siin eksib rängalt värava. Nii, Kolinko. Ja külma närvi säilitas Maksim Smirnov ja sellest löögist siseküljega rahulikult 2-0. Eesti koondis juhib Läti vastu 2-0. Seda päeva oleme oodanud, kui me lätlastele tuule alla teeme jalgpallis, aga mängida veel on üle 20 minutist. Ja seda on päris palju jalgpallis. See on pikka aeg. Leidelis. Stepanovs. Ja näeme seda olukorda veel kord, jah. Eks siis Aleksandr Skolinko, kes oma koduklubis kaaslane Rubinis on ikkagi varuvärava vaht, väga palju mängupraktikat palju ei ole. Ja kontrollib on oma koha peal täpselt. Nüüd on Laisants vaba. Oi. Ohtlik koht. Laisants lööb. Oi, posti. Ja sealt väravasse. Oi. Nii et lätlased on vähendanud kaotusseisu 1-2. Lõpuks said ikka oma tahtmise. 90. minut. Juris Laisants. Närvilised viimased minutid tuleb 3, näitab kohtunik. Seda tuleb vastu pidada tõepoolest. Lätlastel on tekinud nüüd lootus sellesse mängu. Eesti koondis juhib 2-1. Tõrvikud on süttinud, näeme seda siis väravat veel kord. Laisants siis sai kõik alguse. Lööb ja lõigi värava. Natuke liiga vabalt läskis meie kaitseda löögiliselt. Jääger. Läti sektoris 2 tõrvikut, mille eest võib Eesti jalgpalliidule väike trahv tulla, ma kardan. Ja tänas kohtumis kommenteerib Eesti jalgpalliidu president Indrek Kannik. Aga kuna see on Läti sektoris, siis pole on halva asja juures hea asi see, et ka Läti jalgpalliidul. Võib-olla kunagi veel 65 aasta jooksul Läti võitnud jalgpallis. Nüüd pall puhtaks, siis on kõik. Jääger lööb palli ette. Nüüd on 1 sekund veel. Lõpumine. Eesti on võitnud 2-1. 65 aastat on mööda saanud. Tõepoolest õnnitleme kõiki. Televaatajad, õnnitame Eesti jalgpallisõpru. Me võitsime täna Läti ilusa mänguga 2-1. Ja viimased minutid olid tõepoolest väga närvilised selles kohtumises. Läti kunnelikud on kõik Eesti koondise mängijad ja peatreener ja arst Gunnar Männik ja kõik õnnitlevad teineteist, sest me ei ole nii ilusat mängu teinud Läti vastu 65 aasta jooksul. See 90 minuti värav tekitas väga närvilised üleminutid. Ja sellega tänavad ka Eesti koondise mängijaid meie fännisektorit, kes aitasid Eesti